Yoi! Yoi! Dari mana penuh? Menjenjang asoy mah. Pulang shopping enggak? Memborong mana? Pemorohan deang. Lejale ko kain ko mah. Ada nyusir bini den. Lejale deang. Musibah angko mah. Kalau lah susah mencogok angko mari. Kalau sanang ang lailan den. Ada nyo sharing joang. Ketika susah aku nak tahu sharing joang dah. Mau kasih den tu, ada nyo bertukar pikiran joang. Oh, itu mau kasih cerita lang kerabat kah? Oso lah. Hari pagi urang babi dua biduaknya hanyut sampai ke Jerman. Rabab digesek cari Tomaswa iko kisah ambo bana ambo kabakan matuane. Curhat nih ya? Iya dong. Ayu tinting dimpok dek durian kapalonyo bangkak sagadang boto. Kok disapit nasib nanden tangguangkan jatuh badarang ay si ayamato. Cuma ngalu aja penuh tambah buruk Kita kan sama-sama buruk mah. Oh iya. Iko ka dilanjutkan cerita ko apa indah karena waang alamalanggar kode etik. Agi penuh jangan kasih rapat. Nandi bilang nandi baritokan tumpak kapado diri ambo iko la realita idui nanta jadi bana antaro ambo jo bini ambo. Siapa mau bini penuh? Kok namo bini den nan kawaang tanyo inyo banamo iyo Rosita panggilannya pendek saja iyo Ita. Ita ko bini ambo nan kalimo bale inyo ko asli urang Mantawai ambo punyo anak sambang surang padusi nan banamo iyo Serli. Apa tu anak sambuang? Baawa angko engak bana anak sambuang tu mukasiknyo anak tiri. Oh. Maalun ita ko jando dulu beranak surang dape de ambo. Di mana dape di penuh? Jiko dape ita nan kade sabui dape de ambo di pertemanan Facebook. Diulah kami sharing curhat-curhatan. Kironyo barangko layang-layang putih. Patan yang layang orang. Bawa angko indak gaul layang-layang putih itu mukasinya jando kemarin sore daripada itala peka urang tapaso ita den salamatkan. Kebetulan Aden sedang berando pulo katiko. Emangnya lakinya kama? Kok itu nekawa ang tanyo kabakeden? Laki ita ko buron polisi gara-gara mancilo atau seng rumah orang. Lah 7 tahun DBO sampai kini. Nah lakinyo indak pulang juwo. Mangkonyo ambo kawin joitai. Ambo membina rumah tangga bersama Ita. Abi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan, abi bulan baganti tahun. Lah 2 tahun lamonyo ambo membina rumah tangga Jorosita. De iduk semakin susah juang. Akhirnya ambo coba kerajo menjadi sales door to door menjual makan ringan. Menjual apa tuh? Oh macam-macam.
kerupuk jange, kerupuk jari yang peyek, sarato aden menjual kerupuk leyak. Kadang-kadang ambo masuk ke pekarangan rumah orang sampai di pagarnya salah ambo di anjing. Suruh aja. Lah jale itu suara anjing, tak mungkin itu suara kambing baak waang batanyo juong. Oh iya iya. Kadang-kadang nyo pacik saja kerupuk den di orang, keceknyo kerupuk den masuk angin, tak jadi kerupuk den nyo bali di orang. Cuy itu bana para sayan dan nandan tangguangkan matuan. Hari sanjo ambo la pulang taletak telet-telet antaletoi pingana lama amba kacang majalang junjong amba anggang majalang gunung ba itulah tia badan diri. Mungkin waang lelah. Bisa jadi ba itu susah mencari piti mai. Ba aku duit batambah pai juo. Baru sampai ambo di rumah, baru katanya iku ambo duduk, bini ambo Rosita langsung menghampiri ambo. Bakato Rosita ketika tu, oi udah pono ramba-ramba si kaduduk di banda tolong iliakan. Danga di udah pono sambil duduk ikonan bana ita katokan ma udai. Apa tuh ta? Kalau lay iyo sayang udah pono jo ambo, balikan hitape kamera ceda, 100 paketnya bagai. Begitu manjanya ita kebakeden, manja menjajoan. Mandanga ita bakato sarupotu, kapalo langsung sakit sabala emigren. Aja terason. Tuntu atarason tu, kadi makan. Lajale terason tu untuk urui. Eba tele-tele saja waang ma. Sorry penuh. Siap, salah. Oh ita danga dek kau, simakan bana elok-elok. Bukan den dak sayang kabake kau. Kenapa dek kau selama kau ma? Selama kau I love you full lah dan kabake kau. Seluruh jiwa ragaku ada serahkan kabake kau. Tapi kok kau minta beli HP kamera? Iyo ndak bisa dan mengabulkan permintaan kau doita. Itu sama saja. Kau minta naik ojek bayi kabulan. Sedangkan Aden sajo indak punya HP. Kau kan tahu kini ko suasana sedang paceklik. Sagalonyo serba nanya, BBM nanya, lado nanya, karambie juo nanya, jar yang satu-satu nanya. Naik-naik juga kecil udah. Emosi nanya udah pikir doh. Pokoknya kini ku jual udah balen HP kamera. Aden kau yang TikTok. Mana tahu dan spiral dia udah. Itu kece ita kabakeden. Baapulo kau kabago yang TikTok ita. Pinggang kau sajo sakadang karuang bare. Pokoknya udah balenin HP hari kujuo. Kalau enggak udah balenin HP, lalu udah sama kucing di luar. Gaban kau ita, kau kan tahu kucing kita tuh sadang beranak kete. Matau den ikan. Allah tak menyambung kau domai tak lain kecek den lain pulo kecek kau. Dek maraso terancam jua den ketika tu tapaso dan kreditkan jua APK counter untuk ita selama 6 kali ansuran. Sepulang manggalai ambo bawakan HP ke rumah, tiba di rumah ambo agiakan ke sita. Ndak tangguang kadang hati sita ketika tu bak cando baru mendapik martabak. Bakato ita kabaki ambo ketika tu. Wow, amazing. Makasih ya Babang Kono. Abang memang suami is the best. Sangat mengerti kebutuhan istri. Padahal nyo ndak tahu baban barek dan dipikul. Ana balik ke ruang kerupuknya. Baru kada HP kau tu. Makonyo HP kau dan kredit ita. Di mana kau letakkan utak kau ita? Yuri kepala lah. Aku waang pulau naman jawe. Memangnya waang bini dan sita. Indah, eting. Sakit bana hati dan kasih taraswe mai.
aden tabali lontong malam. Pokok maha kalau di Bali urang murah. De masuk karung penuh mah. Ndak dibilang-bilang banang. Semenjak ita HP kamera baru lah sibuk saja inyo tiap hari bermain TikTok. Sedang memasak di dapur bagoyang TikTok sampai yang goreng maco di kuali dek gara-gara inyo bermain TikTok juga. Sadang manggosok inyo iyo main TikTok juga sampai bolong kolor dan dek kanestrika dibuat inyo. Pada suatu hari ketika tu ambo baru jago lalok meminta buatkan kopi dan samuita. Bakato ambo kabe kita ketika tu matuane. Ita sayang. Buatkan udah kopi cek yang. Buatlah surang, senang mangan dan nampak udah kuah. Lajalan gini kau sedang buat konten live TikTok. Udah mengadu jo. Menanga ita bakato serupu itu bulo den langsung nanya 300 per 100 asam urat den juo kambu. Oh itu gunanya kau minta beliin HP ya. Perlu TikTok deh kau udah perlu laki kau lain. Hobi dan udah larang-larang dah. Kau nak suka udah dan boleh udah ke kaki. Itu kece ita kabake den. Akhirnya percakapan dan adu mulut tidak bisa dielakkan, maka terjadi pertunjukan smackdown antara Ambo Josita yang mengakibatkan Aden bayi dari rumah. Badan dan saraso digiliang otopuso, tabanam tulang busiden. Daripada Aden mati konyol dan sia-sia, elo Aden bayi dari rumah. Sedih hatiku. Iko balai nyodek kau ita, lapis sasak kau dan kau campaan. Bayilah kredit apa itu dek kau. Kau kudok lah HP kredit tu. Nangka bengkok lah pinggang kau dek goyang TikTok. Babulu incik mato dia mencalik kau maita. Mengeriti dan calik kau mak. Kok kadang long mah dok? Mencalik angtu raso dan mencalik bini dan duo. Lah dan pelai. Sase ayang gua mah. Jai. Saya dah nawak. Akan dipakai dek ha. Kalau orangnya sinan.